Satan arăng luč leh klei dưi thâo. Thâo săng mơh. Thâo săng. Snăn, bi kyuadah arăng čiăng thâo ñu mlih mơh amâodah hơăi. Snăn sa klei bruă kmhă êlâo, êjai, jing sa măng mnuih. Kinh tông. Dôk gơ̆ng, dôk gơ̆ng, arăng yua feather, leh anăn êmuh, ih thâo mơh, ih thâo mơh, ih thâo mơh, ih thâo mơh, ih thâo mơh. Snăn arăng you draw on mă kla huă hră mơar. Jih asei mlei mnuih anei dưi thâo ya anôk ñu klei ruă ngă leh, lă ya anôk kâo mâo. Ƀiădah leh anăn phung anăn,